La verdadera razón por la que no puedes dormir, no es el ronquido. ¿Alguna vez te has encontrado acostado en la cama, completamente despierto, frustrado porque alguien a tu lado ronca como una motosierra? Piensas, si tan solo se detuviera, finalmente podría dormir. Pero, ¿y si te dijera que el verdadero problema no son los ronquidos? La razón por la que no puedes dormir no es el volumen del sonido. Es tu juicio sobre el sonido. Has decidido que roncar es malo, que la noche debe ser tranquila, y cuando la realidad no coincide con esa expectativa, surge el estrés. Déjame darte un ejemplo personal. Crecí en una casa cerca de las vías del tren. Cada noche el sonido de los trenes sacudiendo las ventanas resonaba en nuestro hogar. Pero nunca tuve problemas para dormir. De hecho, ahora que me he mudado, encuentro esos sonidos nostálgicos. ¿Por qué? Porque en ese entonces esos sonidos eran normales. No los juzgaba. No pensaba, esto no debería estar pasando. Simplemente los aceptaba. Ahora compáralo con alguien en un viaje de trabajo compartiendo una habitación con un colega. El colega ronca fuerte y no puede dormir ni un segundo. Regresa a casa agotado, quejándose, no pude dormir en absoluto. Su ronquido era terrible. En su mente eran la víctima, y el que ronca era el culpable. ¿Pero es eso realmente cierto? Si el ruido fuerte es la razón por la que no podemos dormir, ¿cómo es que la gente se duerme en metros ruidosos o en cafeterías bulliciosas? He visto a personas quedarse dormidas en cafés de jazz con música a todo volumen. No es el ruido. Es nuestra reacción a él. Lo que nos mantiene despiertos no son los ronquidos en sí, sino nuestra resistencia a ellos. En algún lugar dentro de nosotros mantenemos una creencia, la noche debe ser tranquila. Y cuando esa creencia es desafiada, sentimos incomodidad. Nos estresamos. Pero aquí está la verdad, el estrés es solo un subproducto de nuestra resistencia interna. Si no hay resistencia mental, no hay estrés. Y si no hay estrés, el sueño llega naturalmente. Así que la próxima vez que estés acostado en la cama, y alguien esté roncando a tu lado, en lugar de luchar contra el sonido, intenta observarlo. Déjalo ser. No lo etiquetes como malo. No discutas con la realidad. Simplemente respira y observa tus pensamientos sin juzgar. Porque tal vez, solo tal vez, no son los ronquidos los que te mantienen despierto. Es la historia que te estás contando sobre ello.